Sorry. आप लोग को वेट करना पड़ा क्या मेरे लिए? हाँ, सॉरी। Phung kaham kya abhi to? Dibor kaham ho gaya. Right, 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 right. Namaste, namaste. Wait, cadets. Cadets. Twrwk twrwk di norok. Cadets. महाराज यहाँ है, cadets. Tongari pho. सब छोड़ दो, महाराज आइए। We are extremely happy. Let us give a round of applause. Now let us welcome our chief guest in a very Maharaja Pradyot Bikram Kishore Manikya Debbarma, MDC. Chini Bubagra Pradyot Kishore Manikya Debbarma tinini nograi motom bono naithotok kaisa chumung tai khum bosok, abo bai khe chwng chini rwngnokni wngwi bono lamsogwi tongo. Tai bini yagulo ang koboknai Mister Sunil Koloi, Assistant Professor, Department of Mass Communication, Tripura University. Bono bo haino dangsa haya khe ba dais o khlaiwi bini boromno yasa Sunil Koloi, bono bo haino chwng dangsa o.